maluk sira, hamutuk fali ho Virginia da Costa iha programa editoriál. Di'ak, maluk sira, hanesan baibain programa editoriál ba edisaun loron nian, ita hamutuk fali ho editór Jornál STL, Germano de Sousa. Loron di'ak, señór editór. Loron di'ak. Di'ak, bondia ba, di'ak, bondia ba ita. Bondia ba maninuk STL TV ka penonton STL TV ne'ebé maka namkari iha rai doben ida-ne'e. Di'ak, entaun ho ita-nia perguntas ba hamutuk ka iha konteúdu ne'ebé maka ohin loron importante ba iha publikasaun Jornál STL nian. Ho nia títulu, Polísia tenke klarifika ema mate. Karik bele esplika kle'an liután ba iha públiku atu nune'e públiku sira mós bele hatene kona-ba preokupasaun sira. Di'ak, ohin iha STL edisaun kuarta, loron 14 fulan Setembru 2022. Iha pájina editoriál iha ne'e STL ko'alia kona-ba polísia tenke klarifika ema mate. Ne'e katak, iha semana hira liubá, iha akontesimentu rua iha Dili. Akontesimentu ida maka Amu Zuitu nia mate ho asidente, Amu Abitu, deskulpa, Amu Abitu Brites nia mate ho asidente. Ida fali, joven ida ho naran José Bernardo mate iha sela polísia, komandu polísia PNTL munisípiu Dili. Entaun, ho kazu rua ne'e, iha to'o ohin loron sai hanesan preokupasaun boot ba públiku. Tanba ne'e maka iha ita-nia editoriál ohin ne'e ita ko'alia atu hanesan fó hanoin ba autoridade seguransa atu buka halo investigasaun tanba ho mate ne'e. Tanba iha Padre Abitu Brites nia mate, iha ne'e hatete katak mate tanba asidente ho motór. Maibé faktus ne'ebé maka akontese hatudu katak iha asidente ne'e la iha motór aat, i ema ne'ebé maka la'o ho Amu Abitu mós la hetan kanek. Entaun, ho ida-ne'e maka sai hanesan perguntas boot ba sosiedade nia leet, sai perguntas boot ba komunidade. Matebian nia mate iha tempu ne'ebá, lori ba Hospital Guido Valadares, halo autópsia, maibé to'o ohin loron seidauk identifika loloos matebian nia mate ne'e kauza mate, kauza tanba asidente ka, ou kauza tanba saida. Tanba pergunta ida-ne'e mosu iha ne'e, tanba iha asidente ne'e motór la hetan estragus. Ho situasaun ida-ne'e akontese iha perguntas, opiniões, oin mai husi média sosiál barbarak. Entaun, ida-ne'e maka nune'e mós kona-ba kazu Tarahan. Kazu rua ne'e to'o agora sei sai hanesan perguntas boot ba ita hotu, liuliu sosiedade sira-nian. Entaun, atu buka oinsá para kazu ida-ne'e para labele ninian, labele sai preokupasaun ba komunidade nia leet, presiza husi parte seguransa buka atu halo klarifikasaun, buka atu oinsá para bele redús preokupasaun ne'ebé maka agora daudaun mosu iha públiku. Tanba agora hanesan mosu iha FB, mai média sosiál, ida-idak mai ho ninia razaun, ida-idak mai ho ninia opiniões barbarak. Ida-ne'e maka atu oinsá para hamate, hapara opiniões sira hanesan ne'e, presiza parte autoridade seguransa, inklui Ministériu Justisa, no mós governu ida-ne'e buka para atu klarifika loloos konteúdu ka asidente rua ne'ebé maka akontese iha Timor laran. Sin, tanba durante ne'e ita haree povu barak mós preokupa kona-ba mate ne'ebé maka kuaze fulan ida nia Sin, hanesan ohin ha'u dehan, iha, hanesan ita dehan akontesimentu ida-ne'e mosu problema, mosu opiniaun sira oin. Dala ruma ukun-na'in sira, dala ruma iha balu hatete katak jornál sira, jornalista sira maka lori buat ne'e sai boot. Maibé iha mundu modernu agora, buat jornalista ne'e kuandu bainhira hatún notísia ruma nia liuhusi prosesu. Liuhusi prosesu, katak liuhusi reuniaun redasaun, iha tetu hotu mak foin hatún. Maibé agora preokupasaun ne'ebé maka agora ita hasoru, liuliu ba média sosiál. Tanba ne'e maka ita presiza mós buka oinsá para tau mós, halo mós lei ida kona-ba regulamentu ba média sosiál sira-ne'e. Se ita la iha lei ruma atau regulamentu kona-ba média sosiál, com certeza média sosiál ohin halo ba ne'e, ohin ninia, ohin nia atu sala ka loos nia halo ona, maibé ita la iha lei ida kondena sira. Entaun, agora, se jornalista maka kuandu halo notísia, halo buat ruma, maibé jornalista nian tuir bazeia ba reuniaun ne'ebé maka iha sala redasaun, tetu hotu-hotu mak foin tau. Tanba ne'e maka, ya, buat sira-ne'e agora mosu opiniaun barbarak ne'e tanba preokupasaun tanba sá mai husi média sosiál. Média sosiál ida mai ho ninia opiniaun ida, ida seluk mai ho ida-ne'e, ida seluk mai ne'e, ikus mai maka sai problema sira hanesan ne'e. Tanba ne'e maka ita aproveita ita ko'alia tempu sira hanesan ne'e, i governu mós presiza atu oinsá para kria lei ida. Atu nune'e para bele redús be, regula be média sosiál sira-ne'e ninia lala'ok. Saida maka sira bele halo, i saida maka sira labele halo. Ha? Se ida-ne'e ita husik de'it, maka aban-bainrua la'o ba la'o, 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 kria problema boot i halo nasaun ne'e sai runguranga. Ida-ne'e maka presiza mós kria lei ida. Tanba problema ne'e agora daudaun sei sai preokupasaun boot, sei sai perguntas boot, sai mós opiniaun boot, ne'e tanba problema kestaun de média sosiál ninian lala'ok ne'e, ida-ne'e maka. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka konteúdu editoriál ba publikasaun jornál STL edisaun ohin loron nian. Nune'e ita kontinua fila fali ba iha informasaun sira seluk ne'ebé maka importante mós, hanesan baibain STL sempre publika ninia informasaun iha jornál to'o pájina 12. I no mós ba edisaun ohin loron nian, informasaun ne'ebé maka importante loos STL publika, ne'ebé ho nia títulu Máfia Rai Traidór ba Pátria. Ida-ne'e maka sai hanesan headline ba iha publikasaun jornál STL edisaun ohin loron nian. Ho nune'e, tuirmai ita rona tan esplikasaun husi editór, halo favór. Ohin STL edisaun ohin iha pájina dahuluk foti títulu kona-ba Máfia Rai Traidór ba Pátria. Ne'e tanba sá? Iha ne'ebá hanesan koordenadór ofisiál ba Azar hatete, Azar Inocêncio Xavier de Araújo hatete, ema fa'an rai estranjeiru, ema fa'an rai ba estranjeiru hanesan mós traidór ba pátria. Tanba problema ne'ebé mak agora mosu ikus daudaun ne'e komesa identifika hanesan foin lalais Ministru Justisa Señór Tiago hateten, tanba iha identifika ona ema sidadaun sira ne'ebé maka sidadaun timoroan sira ne'ebé maka agora daudaun la'ós nia dehan sidadaun orijen Timor, nia bá tiha ona nasaun seluk, nia sai tiha ona sidadaun orijen ba nasaun seluk, maibé nia sei mai fa'an rai. Ida-ne'e mós sai preokupasaun, tanba ne'e maka parte sosiedade sivíl mós foti kestaun ida-ne'e. Tanba se ida-ne'e maka governu la tau atensaun, la haree ho sériu, aban-bainrua iha futuru mai sei bele akontese problema entre rai. Tanba kazu kona-ba rai ne'e, bainhira kuandu akontese ona, ninia fukun sei la hotu. Ne'e bele to'o jerasaun ba jerasaun kria problema ida-ne'e. Entaun, ho situasaun ida-ne'e, ohin loron komesa hanesan foin lalais Ministru Justisa ko'alia ona, i agora parte sosiedade sivíl mós haforsa ona preokupasaun ida-ne'e, atu fó hanoin ba governu oinsá atu bele haree rezolve problema ida-ne'e. Ida-ne'e importante. Se rai ki'ikoan ida ohin ida mai fa'an tuir nia gostu, ida mai fali fa'an tan fali, ida mai fali fa'an tan fali. Entaun, problema komunidade sira ne'ebé maka uluk iha rai ida-ne'e, mate ba rai ida-ne'e, nia halai mós la halai, nia tuba metin, ikus fali mai nia kuandu la hetan, tanba de'it dehan ninia forsa la iha, maibé ema seluk ne'ebé iha osan, ema seluk ne'ebé riku, nia bele halo buat tuir konforme nia hakarak. Entaun, ho situasaun ida-ne'e, ita foti títulu ida-ne'e, atu fó hanoin ba governu para tau atensaun ba ida-ne'e. Nune'e mós para tau atensaun ba situasaun ida-ne'e, atu nune'e evita aban-bainrua labele akontese tan problema sira hanesan ne'e iha rai doben ida-ne'e. Alende ne'e, iha mós informasaun sira ne'ebé maka importante mós iha pájina dahuluk nian, onde títulu joven envolve krime tanba frustradu. Sin, iha ne'e notísia ne'ebé maka ita foti ohin loron kona-ba joven envolve krime tanba frustradu. Ne'e opiniaun ou ne'e statement ne'ebé mai husi akadémiku. Maka Vise-Reitór 3 UNDIL, asuntu edukasaun, Hugo Lourenço da Costa hatete, ne'e mak dehan. Tanba saida maka foti husi parte akadémiku foti kestaun ida-ne'e, tanba tuir sira-nia haree katak joven frustradu tanba la'ós to'o joven frustradu tanba la'ós be saida lai, mas joven frustradu tanba to'o ohin loron ita falta de kampu servisu. Entaun, ho falta kampu servisu, maka sira labele halo buat ruma, sira komu idades la'o ba dadaun ona, sira boot ona, com certeza, inan-aman tenke hatete katak agora ó tuur de'it hanesan ne'e, nusá mak servisu hanesan ne'e, servisu lai, maibé sira labele halo buat ida. Tanba falta kampu de servisu. Entaun, ho ezijénsia husi inan-aman, ho ezijénsia sira-ne'e hotu, halo nia frustrasi. Nia bele halo oin, ita nia to'o ba tuur ba ne'e, dala ruma nia hanoin badak ona, nia ne'e, ha'u halo de'it ona. Ha'u baku malu kan sa, mas tanba ida-ne'e maka, tanba kestaun de servisu, kestaun de kampu traballu. Tuir loloos, iha loron ita ukun-an to'o tinan 20. Presiza kria kampu de traballu. Maske kampu de traballu la'ós kria para atu boboot, kria saida. Maibé pelumenus kada tinan ida kria ne'e ita kampu traballu para atu nune'e bele redús be pengangguran ka empregadór sira. Se ita hanesan nafatin, ba oin nafatin, la'o ba nafatin. Kuandu joven frustradu ona, frustradu ona, para halo ona problema, ou se ita dehan ó joven kriminozu, joven hanesan ne'e, hanesan ne'e, maibé tanba problema ida-ne'e. Se kuandu iha ona kampu servisu, kampu traballu, maka nia hakarak lakohi nia konsentra iha ninia servisu. La iha tempu ba nia, nia atu bá pasiar, la iha tempu ba nia, nia atu bá tuur konta istória, la iha tempu ba nia halo buat hotu-hotu. Nia fila husi servisu mai, nia tuur hakmatek, nia deskansa para prepara an aban ba servisu. Ida-ne'e maka, tanba ne'e maka, hanesan Vise-Reitór 3 UNDIL ko'alia ne'e, ne'e klaru, iha Timor-Leste, to'o ohin loron, ita haree, Timor-Leste ohin loron, joven sira komesa ona halai ba rai-li'ur, bá buka servisu, to'o ba dala klaran, kuandu labele ona, sira bá mós la di'ak, mai mós la di'ak. Entaun, saida mak akontese? Problema mak ne'e. Agora, se ita tinan ba tinan maka ita ko'alia de'it dehan, oh, hein, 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 hein ba hira. Idade ba dadaun. Se ha'u ohin idade sa'e tiha ona ba 50. Se ha'u hein tan, mai tan, ba hira. Entaun, halo nia dala ruma ne'e, nia hanoin dehan saida, ha'u idade ba dadaun, di'ak liu halo problema. Bá tuur iha komarka ne'ebá, han hemu, hanoin badak, tanba ne'e maka. Kestaun sira hanesan ne'e, tuir loloos buat sira hanesan ne'e, jornál fó sai hanesan hatutan. Hatutan povu nia lian, hatutan sosiedade nia lian, hatutan governu nia lian, hatutan akademista nia lian, governu nu'udar saida, governu tau iha ajenda para atu bele haree mós ida. Obrigadu. Alende ne'e, iha mós informasaun ne'ebé maka importante mós, ho títulu ne'ebé maka kontradisaun de Ita ko'alia CNT familiár ho Lú-Olo ho Maring. Iha ne'e deputadu Patrocínio Fernandes mak hatete. Ko'alia kona-ba asuntu ida-ne'e. Tanba iha ne'e señór deputadu hatete katak maske Fretilin hanesan liuhusi Kongresu dalima Fretilin ne'e foin lalais, mantein hili señór eis-Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, nune'e mós eis-Primeiru-Ministru doutór Mari Alkatiri, mantein nafatin iha, sai hanesan prezidente Partidu Fretilin, partidu istóriku, no mós señór Mari sai hanesan sekretáriu jerál ba Partidu Frente Revolusionária de Timor-Leste. Iha ne'e, parte CNT hatete katak maske sira na'in-rua nafatin kaer Fretilin, maibé CNRT la hakfodak atu kompete iha eleisaun parlamentár iha 2023 mai. Tanba ne'e mak liuhusi biban ida-ne'e CNRT dehan maske lideransa Fretilin nian nafatin, maibé la signifika katak halo partidu CNRT atu hakfodak ka, ou partidu seluk atu hakfodak para kompete eleisaun. Tuir demokrátiku, CNRT mantein nafatin tuir eleisaun i la hakfodak husi ida-ne'e. Ida-ne'e maka ita ohin foti ida-ne'e, i nune'e mós fó hanoin katak Fretilin to'o ohin loron, lideransa ne'ebé liuhusi eleisaun, Kongresu Demokrátiku ne'ebé mak foin lalais halo iha Dili, nafatin señór Mari ho señór Lú-Olo nu'udar, señór Lú-Olo nu'udar prezidente partidu i señór Mari nafatin hanesan sekretáriu jerál Fretilin. Alende ne'e nafatin iha pájina dahuluk ne'e, informasaun ne'ebé importante mós, ho nia títulu Família Matebian direitu hatene motivu. Sin, iha ita ko'alia ona kona-ba iha editoriál, foka kona-ba problema Matebian. Kazu ne'ebé maka akontese iha foin lalais hanesan ohin ita iha editoriál ko'alia ona kona-ba ida-ne'e. Konserteza, nu'udar família Matebian, ida-ne'e, ko'alia kona-ba José Bernardo nia mate, joven ida mate. Entaun, nia nu'udar família presiza ninian klarifikasaun kona-ba kauza saida maka joven ida-ne'e mate iha sela polísia. Entaun, ida-ne'e maka husi parte tanba to'o ohin loron, seidauk parte família rasik, seidauk hatene loloos, i seidauk identifika loloos kazu ne'e ninia kauza ba joven ida-ne'e mate ne'e oinsá. Maske polísia rasik halo ona demisaun ba ninia membru balu, maibé ninian prosesu investigasaun to'o iha ne'ebé, tanba ne'e mak família Matebian ezije para, husu para atu bele parte seguransa, parte justisa, bele klarifika lalais prosesu ida-ne'e, atu nune'e labele hamosu tan opiniaun hanesan ohin iha editoriál ko'alia, labele hamosu tan buat problema barbarak, hamosu tan opiniaun hanesan ohin, ida mai ho ida dehan mate tanba ida-ne'e, ida mai dehan mate tanba ida-ne'e, ida mai dehan mate tanba ida-ne'e. Ida-ne'e maka parte família Matebian ezije ne'e la'ós dehan katak ezije para atu fó sala ba sé, maibé nia sira iha direitu para hatene saida maka akontese ba sira-nia ema mate. Ida-ne'e maka ohin ita, ida-ne'e hanesan, ida-ne'e ezijénsia ida-ne'e mós mai husi sosiedade sivíl. Ya, Azar nafatin, Inocêncio Xavier de Araújo, ne'e maka foti kestaun ida-ne'e. Ida-ne'e maka, ne'e hanesan fó hanoin, sosiedade sivíl hanesan fó hanoin ba lori família Matebian nia naran, fó hanoin ba governu, atu oinsá buka solusaun ba kazu ida-ne'e. Obrigadu. Alende ita kontinua ba pájina daruak. Pájina polítika no lei. Redasaun mós deside ona, notísia ne'ebé maka sai hanesan headline ba iha pájina daruak nian maka CPN kaptura autór ameasa F-FDTL ho PNTL. Iha ne'e mós iha pájina segundu ohin ita ko'alia kona-ba CPN kaptura autór ameasa F-FDTL ho PNTL. Klaru, liu ida-ne'e notísia ne'ebé maka mai husi parte PNTL nian. Loos duni? Tanba liuhusi esforsu ne'ebé maka parte intelijénsia la'o atu redús kazu ne'ebé maka espalla iha ne'e, ne'e maka sira konsege kaer duni, iha ne'e kaer duni autór balu ne'ebé maka deskonfia halo ameasa ba seguransa Estadu. Tantu F-FDTL, mós PNTL. Tuir loloos. Buat ida ita dehan ameasa, tuir loloos. Bainhira kuandu sé maka sente la satisfás, sente buat ruma maka la loos, lei fó dalan atu hato'o keixa. Labele hamosu buat ida, halo asaun ilegál, ita bele dehan katak asaun ilegál, halo problema, i ameasa oioin, ne'e labele. Tanba ne'e maka, ohin ida-ne'e hanesan notísia ne'ebé maka parte polísia hatudu ba públiku katak, ho ameasa ne'ebé maka mosu, liuhusi sira-nia esforsu konsege detein ona autór sira ne'ebé maka, kaptura ona autór sira ne'ebé maka agora daudaun deskonfia envolve iha kazu ida-ne'e. Ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan. Fó ameasa, sin. Husi média. Sin, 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 fó ameasa. Tanba ne'e maka kabe ba buat ida ne'ebé maka ohin ita iha editoriál dehan, tanba fó ameasa média sosiál, tanba saida Timor-Leste rai ki'ikoan ida. Tanba saida maka lakohi kria lei ida para atu kontrola média sosiál? Tanba ita husik de'it. Husik de'it, entaun ida mai halo konforme nia hakarak, ida mai konforme hanesan problema. Balu agora edit halo buat oioin, baku malu, tun sa'e, maibé buat ne'e realidade la iha. Tanba de'it la iha lei kontrola média sosiál, ohin ema la baku malu, ita edit ema baku malu, la tuda malu, ita bele edit ba sai buat sira hanesan ne'e. Ai, tanba ne'e mak buat sira sai mosu. Entaun, atu buka oinsá para redús kazu sira-ne'e iha rai doben ida-ne'e nia laran, mak ne'e. Hakarak ka lakohi, governu presiza kria lei ida atu nune'e bele redús problema sira ne'ebé mak buat insulta malu, buat sira mosu iha média sosiál, ema rai boboot sira ne'ebá, ema kria lei, kria buat sira-ne'e, halo iha ninia server para atu kontrola média sosiál sira-ne'e. Ita la rai ki'ikoan, mas ita la hanoin ba buat sira-ne'e hotu. Ida-ne'e maka akontese ida-ne'e, maibé ba tanba polísia nia esforsu, ya, kaer ona pasiénsia, karik mai maka liuhusi prosesu identifikasaun maka sala, konsekuénsia maka ida-idak, maka ne'e de'it, obrigadu. Nune'e ita nafatin pájina daruak ne'e, polítika no lei. Informasaun ne'ebé maka importante mós, ho nia títulu, Prezidente Repúblika sei enkontru ho arte marsiál. Sin, iha ne'e Prezidente da Repúblika nu'udar Xefe Estadu, hanesan mós nu'udar Xefe Estadu, Komandante Supremu Forsa Defeza Timor-Leste nian sei halo enkontru ho arte marsiais. Enkontru ida-ne'e la seluk la leet, la seluk la leet, tanba mai husi problema ne'ebé maka akontese iha Timor laran, liuliu iha Dili laran, foin lalais akontese, tuda malu, malu iha fatin-fatin. Tanba ne'e maka Prezidente da Repúblika, nu'udar Xefe Estadu, nia iha hanoin, iha vizaun, atu oinsá para redús problema sira-ne'e, atu oinsá para halo povu hakmatek, sidadaun Timor-Leste hala'o nia vida moris ho la'o hakmatek, atu bele goza ukun an ida-ne'e, maka Prezidente da Repúblika presiza halo enkontru para bolu lideransa sira, liuliu lideransa arte marsiais, arte rituál, sira hamutuk atu oinsá para fó liman ba malu, hodi hakalma situasaun, fó liman ba malu para hodi bele kria situasaun ne'ebé mak pás dame iha rai doben ida-ne'e. Tanba ne'e maka Prezidente da Repúblika iha hanoin ida-ne'e para atu bolu para konvoka reuniaun para atu oinsá husu opiniaun sira-nian, oinsá mak bele ba oin bele hadi'a para labele akontese tan problema hanesan problema ne'ebé akontese ona antes ne'e. Ita kontinua ba pájina 3 nian, pájina Sidade no Krime. Maibé redasaun deside ona notísia ne'ebé maka sai headline ba iha pájina 3 maka husu governu halo infraestrutura iha Tutuluru. Iha pájina 3 ita STL, iha ne'e pájina ne'e ba Sidade no Krime. Entaun, ohin iha edisaun ohin foti títulu boot kona-ba husu governu ida-ne'e mai, husu governu haree infraestrutura iha Tutuluru. Kestaun ida-ne'e mai husi Klibur Unidade Jerasaun Suku Tutuluru husi Same, postu administrativu Manufahi. Munisípiu Manufahi. Munisípiu, deskulpa, postu munisípiu Manufahi. Iha ne'e señór Joanino da Costa maka sai hanesan portavós, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé mak foin lalais halo iha Farol, iha edifísiu Yayasan HAK, iha ne'ebá sira foti kestaun ida-ne'e tanba iha Tutuluru, iha ne'ebá, iha kompañia balu bá halo ona ba instalasaun eletrisidade, halo ona estrada, halo buat sira-ne'e, maibé to'o ikus fali mai prosesu ba konstrusaun sira-ne'e seidauk hotu, para iha dalan klaran. Iha ne'e, komunidade sira iha ne'ebá sira foti kestaun katak komunidade sira hakarak goza duni dezenvolvimentu ida-ne'e, hakarak goza duni naroman, entaun sira ofisialmente kontribui fó sira-nia plantasaun, halo moos para kompañia hamoos, nia sein selu, saida, ganti rugi, sein selu. Tanba sira hakarak kontribui ba nasaun ida-ne'e, hakarak kontribui ba dezenvolvimentu. Depois de fó tiha, konstrusaun sira-ne'ebé la'o, la to'o rohan, para tiha. Ida-ne'e mak sai preokupasaun ba komunidade sira iha munisípiu ne'ebá. Iha ne'e mós, sira kestiona katak ho situasaun ida-ne'e, sira husu ba governu Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, atu oinsá para iha Orsamentu Jerál Estadu 2023, keta haluha tau mós importánsia ba infraestrutura ne'ebé maka iha Same liuliu iha suku Tutuluru. Ida-ne'e maka sira husu tanba liuhusi ida-ne'e sira fó hanoin ba governu para atu haree, tau mós atensaun ba kompañia sira ne'ebé maka antes ne'e hetan ona konfiansa husi governu, ikus fali mai halo servisu la to'o rohan, husik tiha. Ida-ne'e maka sira foti iha kestaun ida-ne'e. Alende kontinua ba pájina 4 nian, pájina Edukasaun no Umaniora. Iha ne'e mai mós redasaun deside ona notísia ne'ebé maka sai importante liu ba iha pájina dahaat nian, maka graduadu UNDIL barak kontribui ona iha mákina Estadu. Iha ne'e mós ohin ita ko'alia kona-ba graduadu UNDIL barak kontribui iha mákina Estadu. Loos duni, ita labele haree de'it ba negativu, haree mós ba pozitivu. Pozitivu katak sá? Durante ne'e iha opiniaun, iha hanoin mai barbarak katak dala ruma ou kada tinan, kada anu letivu, estudante sira, liuliu ba universidade sira, depois de hakotu tiha ninia, depois de hotu tiha ninia estudu, sira la hetan servisu. Maibé, iha mós pozitivu ida maka hanesan UNDIL, iha UNDIL ninian ne'e, iha ne'e hateten katak iha ne'e nafatin mai husi vise un reitór UNDIL, asuntu akadémiku, Francisco Martins da Silva, maka foti kestaun ida-ne'e. Ne'e signifika katak sira iha ne'ebé mós sira iha monitorizasaun. Ne'e sira iha monitorizasaun katak iha UNDIL ninian estudante ne'ebé maka kada tinan hotu, la'ós maioria la hetan servisu. Maibé iha mós estudante balu, estudante lubuk ida maka hola parte ona iha mákina Estadu. Ne'e signifika la'ós de'it ita haree de'it ba negativu katak sira mai, sai, hanesan ne'e, hanesan ne'e, maibé realidade mak ne'e. Realidade maka iha duni estudante balu maka hola parte ona iha mákina Estadu. Aleinde ne'e ita kontinua ba iha pájina 5 nian, pájina saúde. Redasaun deside ona, notísia ne'ebé maka sai hanesan headline ba iha pájina 5 nian, maka HNGV define fatin kardiolojia iha Lahamen. Iha ne'e kona-ba pájina saúde, ohin ko'alia HNGV deside fatin kardiolojia iha Lahamen. Ne'e deklarasaun ka ida ne'ebé maka mai husi Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Alito Soares. Iha ne'ebá hatete katak atu redús transferénsia pasiente ba rai-liur. Tanba durante ne'e kuaze Timor, pasiente iha Timor barak maka kada tinan sempre transferénsia ba rai-liur. Ho kestaun sira-ne'e, Timor mós iha ona hanoin liuliu husi Hospital Nasionál Guido Valadares, iha ona planu atu uza fatin kardiolojia iha Lahane, iha fatin ne'ebé maka uluk ospitál antigu. Hanoin ida-ne'e hanesan vantajen boot ida ba Timor-Leste, liuliu husi ba governu ida-ne'e, liuliu husi parte Ministériu Saúde nia esforsu ne'ebé maka, maske durante ne'e iha hanesan Timor sempre mosu opiniaun jogo-oin katak falta ida-ne'e, falta ida-ne'e, falta ida-ne'e, maibé neineik-neineik ida-ne'e realidade mak ne'e, realidade maka ohin loron Hospital Guido Valadares mós komesa haluha ona nia fatin sira atu oinsá para fó atendimentu ba pasiente. Ita labele be hein de'it, ita labele be hein de'it haruka pasiente ba rai-liur, maibé ita mós nu'udar nasaun ita presiza duni, presiza tebes duni atu kria fatin sira hanesan ne'e para hodi nune'e bele fó atendimentu ka pelayanan ba sidadaun Timor ida-ne'e. Se ita la kria fatin, maka kada tinan ita haruka de'it, oinsá maka bele? La, oinsá maka bele di'ak? Ne'e tempu ona, tempu ona para kria buat sira hanesan ne'e. Obrigadu. Di'ak, ho nune'e ita kontinua ba pájina 6 nian, pájina ekonomia. Iha ne'e mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé importante sai hanesan headline ba pájina 6 nian, maka povu Timor-Leste prejuízu rede telekomunikasaun, ne'e kompeténsia Primeiru-Ministru. Iha ne'e, loos duni, iha loron hira liubá, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak rasik hasai ona nian nu'udar xefe governu, hasai ninian statement katak nia sente tristeza kona-ba lala'ok, kona-ba rede internet ne'ebé maka agora daudaun espalla iha Timor laran, maski ita iha ona kompañia telekomunikasaun, maibé Primeiru-Ministru rasik sei sente tanba iha ne'e dala ruma kona-ba rede internet, foin ko'alia bosok de'it, ko'alia ba komunikasaun direta, foin telefone bosok de'it, pulsa hotu tiha ona, osan lakon tiha ona. Ida-ne'e mak sai preokupasaun boot Primeiru-Ministru nian. Entaun, ohin mós iha STL ohin pájina 6 mós ko'alia duni kona-ba ida-ne'e mós, problema ne'e mós mai husi preokupasaun ne'e, atu reforsa Primeiru-Ministru ninia preokupasaun ida-ne'e maka iha ne'e AJAR ko'alia nafatin husi Diretór Ezekutivu AJAR, Inocêncio Xavier de Araújo maka foti nafatin kestaun ida-ne'e. Ida-ne'e hanesan saida? Ne'e katak reforsa preokupasaun ne'ebé mak mai husi xefe governu atu nune'e fó hanoin ba kompañia telekomunikasaun ne'ebé maka iha Timor presiza tau atensaun ba kestaun ida-ne'e. Presiza tau atensaun ba kestaun ida-ne'e atu bele haree halo didi'ak. Se husik de'it hanesan ne'e maka, com certeza, ikus fali mai, ou maka sai vítima, ou sai vítima nafatin. Depois maka ita dehan, oh, Timor iha ona rede telekomunikasaun, iha ona internet, maibé realidade maka ne'e. Dala ruma internet ohin la'o ba, dala ruma lakleur mate dala klaran. Kona-ba ita telefone direta, pulsa ba hakfodak, lakon. Ida-ne'e mai husi statement maka mai husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, tanba ne'e maka husi parte NGO, sosiedade sivíl, reforsa para atu fó hanoin, la'ós dehan atu para sira-nia statement sira-ne'e para la'ós dehan atu hamate ka, ou la'ós dehan atu be. Saida, maibé sira mós reforsa para fó hanoin. Oinsá para atu bele rezolve problema ne'e, atende problema ne'e ho ba futuru mai. Ho nune'e kontinua ba pájina ita-nia, mas pájina desportu, sira internasionál. I no mós ita kontinua fali ba pájina ualu, pájina bahasa. No mós pájina sia nian, pájina opiniaun ne'ebé maka ita liu ona. I pájina 10 maka pájina jerál. Iha ne'e mai mós iha informasaun ne'ebé maka importante. Redasaun deside ona ho nia títulu Hatama ona lista komunidade simu osan 200. Iha pájina jerál hanesan ohin ita dehan, hatama lista komunidade simu osan 200. Deskulpa, osan 200. Iha ne'e mai husi xefe suku Zulo, postu administrativu Zumalai, munisípiu Covalima. Maka hato'o informasaun ba jornalista STL. Ne'e tanba la sees husi akontesimentu ne'ebé maka iha mundu, iha tinan ida liubá mosu COVID-19, governu ida-ne'e, iha tempu ne'ebá governu deside fó subsídiu ba uma-kain. Tan ne'e maka uluk kada uma-kain iha sidadaun hotu-hotu Timor-Leste, kada uma-kain hetan ona subsídiu osan 200. 200 iha tempu ne'ebá. Inklui mós sesta báziku, ou nesesidade sesta báziku. Agora, tama tan ona faze ida tuirmai maka agora daudaun hanesan xefe suku ne'e hatete katak iha suku ne'ebá komesa ona prepara dokumentus husi komunidade nian, para atu simu tan osan ho montante hanesan. Bainhira kuandu autoridade lokál ko'alia ne'e, ne'e signifika katak governu komesa ona prepara tan ona subsídiu ba sidadaun sira atu nune'e bele benefisia sira-nian nesesidade uma laran, maske la boot maibé iha atu oinsá mós governu komesa ona prepara ba ida-ne'e. Tanba ne'e mak ohin ita foti ida-ne'e hanesan fó hanoin ba komunidade sira. I ida-ne'e bele mós sai hanesan komunidade sira ne'ebé maka seidauk iha Timor laran balu ne'ebé maka seidauk, sira mós bele fó hanoin ba sira katak sira, oh, bera iha ona governu prepara planu tan ona para atu ita simu osan sira hanesan ne'e. Tanba ne'e mak ita ohin foti ida-ne'e hanesan ida karik ita fó hanoin ba komunidade sira. Obrigadu. Ita kontinua ba pájina 11, maibé iha ne'e pájina kontinuasaun husi pájina dahuluk nian, entaun ikus liu pájina 12 hanesan mai kona-ba figura. Ema ne'ebé maka iha ninia prosesu estudu no mós ninia susesu. Iha ne'e, ohin kona-ba figura, kona-ba Leoneto da Costa Carmonia. Carmonia. Ne'e teta ha'u lakohi tane liman ba ema seluk. Sin, acho que nia mós hodi. Ne'e hatudu katak sá. Sidadaun ida-ne'e, maske ho situasaun ne'ebé maka, ho kondisaun ne'ebé maka defisiente, matan aat. Ha'u rasik mós la'o hasoru duni sidadaun ida-ne'e. Nia ho ai-toon ka ida-ne'e, nia ho pasta ida-ne'e, nia lori sigarru, lori pulsa, nia la'o. Ne'e signifika saida? Signifika esforsu. Esforsu. Maski nia ho situasaun, kondisaun ne'ebé maka matan aat, maibé nia iha hanoin, ninia hanoin iha, nia esforsu an para. Tanba ne'e maka nia rasik nia hatete katak ha'u lakohi tane liman ba ema seluk. Ha'u lakohi tane liman. Agora, fila fali ba ita sira, ba sira ne'ebé maka kondisaun di'ak, no mós presiza atu buka oinsá para banati tuir buat ne'ebé maka ita-nia sidadaun ida-ne'e, walaupun maski nia ho situasaun ida-ne'e, ho kondisaun ida-ne'e, maibé nia esforsu nia an. Ida-ne'e maka moris ita ema iha mundu. Durante ita-nia moris, ita sei moris, ita-nia hanoin iha, ita bele halo buat hotu, maibé ida-ne'e mak akontese. Ne'e signifika hatudu buat di'ak ba ita. Mane, obrigadu. Motiva mós ita-nia joven. Sin. Sira. Iya, loos duni, ne'e la seluk lalek, motiva mós ita-nia joven sira atu oinsá para labele hanoin de'it katak dehan ha'u tenke presiza servisu ida-ne'ebá, servisu buat hotu-hotu, iya. Naran katak, ita rasik, ita ida-na'in rasik, mak ita mak iha inisiativa, ita mak iha hanoin, atu bele dezenvolve ita-nia an. Obrigadu. Ida-ne'e maka ohin ita. Iya, obrigada. Obrigadu. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka rohan ba programa editoriál edisaun ohin loron nian. Espera katak ho esplikasaun hirak-ne'e atu bele loke ita hotu nia hanoin iha publikasaun jornál STL ba edisaun ohin loron nian. Mak ne'e de'it, ha'u Efigénia da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in i loron di'ak.